stardérek postavený a tam dáli za horama je depo. Protože Alexandra se kuríruje, tak jsem vyrazil s tím koučem. Jeho nasraný výraz, mluví za vše. Jak se má? VK Racing na závodech. Tak jo, zdravíme. Borisku, pozdrav. Ahoj. Ahoj. Máme něco po 12. hodině, motorka je přebraná, vruvník je vyřízený, takže zítra se vidíme v kvalifikacích a musíme ještě počkat na zbytek týmu. Takže je piatok, 7:30 ráno a ja som práve na ceste si prevziať motorku Ríškovú, Supermono, Kramera. A už som pobalený teda, jedna motorka už je na vozíku a potom ideme do práce ešte na nejakých 12-13 hodín do 10. do večera, no a ideme do Staráku. Väčšina ľudí už je tam, už si to užíva. Víte, jak vypadají 3 buzeranti mění jední pumpu? Jasné. Tak si mě chtěl do VK Racing, ne? Borisku, kolik jsi říkal? Co to? S tím Slovákem. Slovák a pokřížený Slovák dělají brzdu. Sleduj to. Ale víš, do piče, čuráku, já se zobaví, vole. Já končím a jdu... Pavel Roháček jsou zpátky. Oni jenom rádi, ty kurvy. Takhle si tady žijeme. Je to tady moc pěkný. Tady takhle ještě natočíme, takhle. Takže večerní připravování zítra ráno kvalifikace. Jdeme na to. Přátelé, držte palce. Dáči, tak čo? Nová motorka? Všechno dobré, akorát jsme kokoti klasicky, no, že se nám povolilo pravý řídítko, takže ve čtvrtém kole se sklaplo řídítko, takže jsme se tam spíš tak vozili, ale i tak to bylo super, motorka funguje super, trošku problém s teplotou, ale ty kule, ty vole ze spod, je to skvělý, díváme si to. Páči si koupil novou motorku, aby nešrouboval, ale zase šroubuje. Jasně, amatéři, vole. To je jako vy, ty čurací namachovaný. Tady se porvále ty bicáky do píče. Čo? To je masa. Strašný. Nedá se nic dělat, fanoušci chodí. Vypadá to, že už jsme legendy, Zanči. Vypadá to dobré, ale čím dál tím hůř to snášám. Já se začíná nějak redukovat ty fanoušky, už to nestíhám. Fixiky došly. Všetko. Tu máme vyjadrenie od vrcholového manažmentu. Ne, zatiaľ, ty si povedala, zatiaľ sme spokojní a ja že kurva, dobre je to. Už aby sme tam boli. 15 minút. 15 minút a otvárame pivo. Dobre. Čo hovoríme na pána Baču? Sme veľmi spokojní s najslabšou motorkou medzi litrama, krásne 6. miesto. No, čo by sme chceli viac? 5. Joj no, zajtra. Bruno, čo, jak išiel Bači? Pomalý, Danči. Že vraj nuda, celý je z toho ospalý.
To byl takový race, že mě museli víc cepkovat včera. Dobré, fungujeme dále. Což se stane za okamžik. Červená vlajka je double. Start. Hlavne, že proste jenom dvoch chalanov, ktorí sa rovnako chystali na preteky. Ten je pič, a tento by si dal ešte ďalších 10. On má len gel. Nikto nikde a samozrejme my poslední, klasicky, nám sa nechce ísť domov. Tak to máme za sebou, ďalšie preteky sú za nami a bolo to zase také horko-sladké, alebo skôr horké teda iba pre mňa, ale Bači to mal aj sladké trošku. Tak povedz Bači, prvý ty, jak sa ti darilo? No, zdravím. Ne, dobré to bylo. Já jsem byl spokojený. Startovali jsme v litrech, takže měl jsem cíl nebýt poslední, což se podařilo. A začali jsme dávat pořádně za plyn, což se vyplatilo a v druhé kvalifikaci jsme dojeli na 6. místě. Takže start vlastně na začátku 3. řady. A v závodech samozřejmě tím, že se startovalo z nuly, tak litry mě všechny předjeli. Už hned vlastně na startu, zůstaly za mnou 2 motorky, myslím, takže jsem to potom musel trošku předbíhat a pěkně jsem si zazávodil s klukama na brzdách a naučil jsem se zase víc brzdit a víc prostě trošičku riskovat, takže to bylo fajn, já to hodnotím kladně, máme nějaké věci, které musíme dořešit s motorkou, hlavně chlazení a tyto věci, ale uvidíme se, doufám, v Hořicích a potom na dalších závodech. Danči, co ty? No ja som mal prvý závod na 400-ke, kde bol super závod, naháňali sme sa v podstate od prvého kola až po posledné, bojovali sme tam stále viac menej o druhé miesto. Boris Korčak si išiel taký svoj závod na prvom, ale tak boli sme mu v patách a bojovali sme asi 5 tam. Protože celkovo ten závod bol taký dosť divoký, v retarderis tam furt niekto triafal balíky, Patrik Horák mi jeden poslal pod kola, ale našťastie to dobre dopadlo všetko. Aj pádov bolo za celý víkend dosť, ale no v závode, jak sme sa tam motali potom už aj s tými 300-kármi okolo a tak proste zase som ja na to zle doplatil a Peťo Plichta ten išiel jak blázen a na výjazde vlastne z retardéru tak mal lepšiu najazdovú rýchlosť a na výjazde už ma bral, tak som ešte chcel, že zabojujem ja na konci. Lenže sme chytili zase okolo jazdca pomalšieho, ktorého on stihol predbehnúť, ja už nie, a už bolo rozhodnuté, takže 4. miesto, zase Brambora, už tradične viac menej a hneď som sa dal vlastne na Supermono,
Tam sme mali 2 štarty kvôli pádu. Prvý štart sa mi podarilo aj dobre vyštartovať z 2. miesta. A potom vlastne po prvom kole už bolo ukončenie závodu, ale myslím, že po druhom kole bola červená vlajka. Potom bol reštart za chvíľu a ten reštart už sa mi nepodaril tak dobre štart a v podstate prepadol som sa hneď na nejaké, myslím, 4. miesto v tých monách a motali sme sa tam aj s tými twinmi, ktorí mali horšie časy, ale vďaka motoru silnému, tak vždycky nám trošku utiekli, takže sme sa motali s twinmi. A vždycky, keď som sa už chcel chystať na brzdy, tak už som ho mal strašne ďaleko, takže dalo sa s tým bojovať, ale možno trošku viac šťastia, trošku viac guj. A nakoniec vlastne 2 kola pred cieľom mi praskla hadica na motore a začal mi tiecť olej, takže najprv sa mi šmyklo zadné koleso, potom aj stúpačka sa mi šmykla, noha zo stúpačky. Tak som pozeral, že čo sa deje a zistil som, že mám vlastne celú motorku od oleja, tak som to musel odstaviť a tým pádom pre mňa závod skončil. Takže nič moc, zajazdil som zase veľké hovno a uvidíme, no. Za 2 týždne Hořice, tak uvidíme, na čom pôjdem a asi na 400 teda a uvidíme, či aj 300, tak sa vidíme, dojdete pozrieť, určite budú super závody v Hořicách. A děkujeme ještě jednou všem a organizátorům tady, co to tady všechno vymysleli, bylo to super zvládnutý organizačně. Takže díky moc všem, kdo za náma přijeli a kdo to tady nám pomohli prostě dávat dohromady. Ďakujeme moc, že to sledujete a vidíme sa v Hořicích. Čaute. Čau. On the vlog. Pomalu. Jak pomalu. Ešte Mária z Trosty. 2krát mi to vyšlo. Ahoj, holky. Ahoj. To nebyly holky.